Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӑван тӑрӑхӗнче Шупашкар районӗнче ӗҫ визитпа пулчӗ. Кунта вӑл районӑн тӗп больниципе Кӳкеҫри лицея ҫитсе курчӗ. Наци проекчӗсене пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвне ирттерчӗ. Шупашкар районӗн тӗп больницинче Михаил Игнатьев пӗрремӗш медицина пулӑшӑвӗ паракан пӳлӗмпе стационар мӗнлерех ӗҫленипе паллашрӗ. Пациентсем электронлӑ регистратурӑпа еплерех усӑ курнипе, вӗсем тухтӑрсен ӗҫне мӗнле хакланипе кӑсӑкланчӗ. Кӳкеҫри лицейра Михаил Васильевич ачасем вӗренӳре мӗнлерех ӗлкӗрсе пынипе паллашрӗ. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн стипендине илме тивӗҫнӗ хастар ачасене саламласа свидетельствӑсем пачӗ. Ӗҫ кунне Михаил Игнатьев республикӑри хула-район пуҫлӑхӗсемпе наци проекчӗсене пурнӑҫлас енӗпе ӗҫлекен канаш ларӑвне ирттерчӗ. Шупашкар районӗнчи ӗҫлӗ тӗлпулусем пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмсенче каласа кӑтартӑпӑр.